Кӑҫал Чӑваш Енре Хусан тата Сӑр чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑк. Истори, архив ӗҫченӗсем унта хутшӑннисен хастарлӑхӗ, кун-ҫулӗ ҫинчен чылай материал пухса хатӗрленӗ. Кӗнекеҫӗсем тӗрлӗ ӗҫсем пичетлесе кӑларнӑ. Ӳнер ӗҫченӗсем спектакль лартаҫҫӗ, опера ҫыраҫҫӗ, кино ӳкереҫҫӗ, скульптурӑсем мемориал комплексӗ ӑсталама хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ йӗркеленипе регионсен хушшинчи ӑсталӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Сӑмах май, унта видеоҫыхӑну мелӗпе 8000 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑннисен ӗҫ паттӑрлӑхӗн ҫулталӑкӗнче нумай мероприяти иртет. Астӑвӑм упрас ӗҫе кашни хӑйӗн тӳпине хывать. Пӗрлехи вӑйпа энциклопеди йӗркелетпӗр. Ҫав тапхӑрти паллӑ мар фактсене тишкерни пӗлтерӗшлӗ. Уйрӑмах ҫак ӗҫре Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн тӳпи пысӑк, терӗ республикӑри Министрсен Кабинечӗн ертӳҫин ҫумӗ, вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева. Унӑн директорне Петр Краснова Чӑваш Республикин культурӑри тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн кӑкӑр паллипе чысларӗҫ. Федор Степанович Краснов. Конференци тӗлне хатӗрленӗ курав архив материалӗсемпе пуян. Ҫавӑнпа та вӑл куракансене уйрӑмах кӑсӑклантарчӗ. Пӗтӗмӗшле ӗнтӗ эпир халь материалсене пухса кӗнеке кӑларатпӑр. Ҫав материалсене яланах усӑ куратпӑр. Выставкӑсем тунӑ чухне ӗнтӗ архив материалӗсем вӗсем яланах тӗпре выртаҫҫӗ. Хам та архивра ӗҫленӗ чухне питӗ нумай фольклор материалӗсемпе тӗл пултӑм. Вот вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫынсем ӗнтӗ тӗрлӗрен юмахсем те ҫырнӑ. Ытларах ӗнтӗ вӗсем Гитлера хирӗҫ ҫырнӑ япаласем. Хӑш-пӗр регионта хӳтӗлев чиккисене чавакансен ӗҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе пӑрлӑ ҫӗрсене сирпӗтмелли хутӑшсемпе тивӗҫтернӗ. Чӑваш Енре вара йӑлтах алӑ вӗҫҫӗн тума тивнӗ. Тепӗр чухне ӗҫ хатӗрӗсем те ҫитмен. План тӑрӑх 171 450 000 ҫын кунне ӗҫлемелле пулнӑ. Документсем тӑрӑх ҫакӑ паллӑ: кунне 85 пинрен пуҫласа 110 000 ҫын кунне ӗҫленӗ. Сыхланса юлнӑ документсем тӑрӑх хӑш-пӗр районсенчи уйрӑм ҫынсен хушамачӗсене курса, пӗлсе ҫав ӗҫсенче ҫынсем хӑйсен тӑванӗсене паянхи кун тупаҫҫӗ. Ҫак хамӑр республика территорийӗнче оборона сооруженийӗсене тунӑ ҫынсен хушамачӗсем паллӑ. Вӗсен хушшинче ҫакна палӑртмалла: чӑвашӗ те, вырӑсӗ те, тутарӗ те, Чӑваш Республикине эвакуаци енӗпе куҫса килнӗ ҫынсен хушамачӗсем те. Унта Украина, Белорусси, Латви, Литва, Мускав, Ленинград ҫыннисен хушамачӗсем тухаҫҫӗ. Телее, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисем кирлӗ пулман. Тӑшман пирӗн тӑрӑха ҫитмен. Анчах ҫакӑ хӗрарӑмсемпе ҫамрӑксен ӗҫӗн пӗлтерӗшне чакармасть. Тӑшман юнашар пулнине Шупашкар патне вӗсен самолечӗ вӗҫсе ҫитни ҫирӗплетет. 4 ноябрӗнче 1941 ҫулта шӑпах Сӑр чиккине тума тапратнӑ вӑхӑтра Шупашкар ҫине нимӗҫ бомбардировщикӗ бомбӑсем пӑрахнӑ. Пӗтӗмпе 22 бомба пӑрахнӑ. Шупашкарта ку вӑхӑтра пирӗн 320-й секретный завод тунӑ. Ун ҫине тӗпчесе пӗлнӗ-ха, бомбӑсем САП-100, САП-50 кӑларнӑ ӗнтӗ. Шупашкара ҫак самолет, нимӗҫ самолечӗ Богдан Хмельницкий енчен вӗҫсе килнӗ. Вӗҫсе килнӗ те Шупашкар тӑрӑх бомбӑсем пӑрахса пӗтӗмпе 22 бомба пӑрахнӑ. И пирӗн монумент матери пур-ҫке ҫавнашкал. Вот ҫавӑн умӗнче 5 метр ҫанта пӗр бомба пӑрахнӑ. Унтан аяларах Чӑваш область Нарсуд. Нарсуд тетпӗр ҫак здание, икӗ этажлӑ здание бомбить тунӑ. Мунча тата ыттисене пӗтӗмпе 18 ҫын вилнӗ, икӗ ҫын аманнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов.